Będziemy pomału kończyć tę rundę na boisku pierwszym. MKS Znicz Pruszków. Last Links. So we have the end of time on the pitch, number one. And I'm really waiting for the score. A za chwilę na boisku pierwszym. The next one and the pitch number one. FC Inter Milan with Akademia KGHM Zagłębie. I za chwilę też dla Zagłębia na przywitanie sobotniego popołudnia podczas drugiego dnia Number One Cup 2024. Na specjalne życzenie kibiców zagramy teraz na wejście na Zagłębie. Po raz pierwszy w dniu dzisiejszym. Wczoraj już Zagłębie rozegrał kilka spotkań, a dzisiaj po raz pierwszy. Tak jak słychać, Zagłębie już za chwilę na boisku numer 1. On the pitch one in the next round. FC Inter Milan with Akademia
KGFM Zagłębie, pitch number 2, Estonian Talent Project, and Zastkowce. This is the pitch number 2, against Zastkowce and Estonian Talent Project. And the full scores of this round, MKS Pruszków, Last Cleans. The winner is Last Cleans, 2-1. City winning with 3-0 CFP Fund Pressure. Okay, so the pitch is all ready and the final countdown for all teams. 5, 4, 3, 2, 1.
Honor